tardi, bon tardi. Un feliz djaluna. Tin 5:09 awe riba un djaluna 7 di augustus. Mi ta un biaha mas pa duna bo informacionnan di mas importante di e fin di siman como tambe di awe, pero tambe sigur pa entretene bo cu poco musica. Mientras tanto cu nos ta prepara e noticianan, nos ta cla pa cuminsa asina aki. Kimbara kimbara kumba kimbamba kimbara kimbara kumba kimbamba. Kimbara kimbara kumba kimbamba kimbara kimbara kumba kimbamba. Eh mama, eh mama. Eh mama, eh mama. Oye, dígalo, Maya. La rumba me está llamando. Bombón, dile que ya voy. Que me espere un momentico mientras canto un guaguancó. Dile que no es un desprecio, pues vive en mi corazón. Mi vida es tan solo eso, rumba buena y guaguancó. Ea. Kimbara kumbara kumba kimbamba kimbara kumbara kumba kimbamba. Ay, si quieres gozar, si quieres bailar, kimbara, kimbara, kumba, kimbamba. Kimbara kumbara kumba kimbamba kimbara kumbara kumba kimbamba. Lo baila José y lo baila Anita, kimbara, kimbara, kumba, kimbajito. Kumbara kumba kimbamba kimbara kumbara kumba kimbamba. Kimbara, kumbara, kumba, kimbara, kumbara, kumba, kimbara, kumbara, kumba, kimbara, kumbara, kumba. Todo aquel que piense que la vida es desigual tiene que saber que no es así, que la vida es una hermosura. Hay que vivirla. Todo aquel que piense que está solo y que está mal tiene que saber que no es así, que la vida no hay nadie solo y siempre hay alguien. Ay, no hay que llorar, que la vida es un carnaval, es más bello vivir cantando. Ay, no hay que llorar, que la vida es un carnaval y las penas se van cantando. Azúcar, azúcar. Pa' mí, tú no eres nada. Tú tienes la bemba colorada. Pa' mí, tú no eres nada. Tú tienes la bemba colorada. Canta tu rumba, canta tu son, tu guarachita y tu danzón. Ay, pa' mí, pa' mí, pa' mí, tú no eres nada. Tú tienes la bemba colorada. Pa' mí, tú no eres nada, tú tienes la bemba colorada. ¡Ea! Tienes la bemba colorada. Ban Cali cu Aeropuerto di Aruba. Bula for di Aruba pa Cali, Colombia tur djaranson y djasabra cu Wingo. Negrito tu bemba, ey súbelo Barry, súbelo tsunami, súbelo, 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 súbelo. ¡Dale para allá! ¡Dice! ¡Tsunami! Bemba colorá. attitude. We do run the game, the style. I just pull up with a whole lot of swag. Ay. The music, everything you're looking for to get you through the day. The future now in one station. XFM 102.7. Egmond Molina ta en busca pa su nomber ta den e buki di Guinness World Record pa di kuater biaha. E biaha e biaha aki el a pone como meta pa ranca un bus di djesun ton, pero lamentablemente e no a logra cu su obhetivo, aunke cu e ta bay bolbe purba ranca e bus ya cu algo a bay robes. Egmond Molina, deportista, a indica cu e ta buscando di kuater record pa Aruba Pa Aruba por ta den e Guinness World Record dor di ranka bus di djesun ton ku un dede, di kual el a hasi tambe. Pa loke ta trata e preparashon, esaki tabata algo hopi, hopi largo. E di kuater record eigenlijk pa Aruba, cual ta the fastest time to pull a 11 ton bus with one finger. Tur esei a caba di sucede awor ate. E preparacion tabata un preparacion hopi largo mes, eigenlijk nos a graba e footage ki caba, e record ki caba, pero Awor ku nos a haya ke specification guideline, nos a bin a saka afó ku nos a falta un par di punto. Ke men di ora ya nos a disidí di bin awe a tora pa volg tur e rules and regulations nan ku Guinness World Record ta eksigí pa e ta un new record. Fei chikito kaba mi tabata hasi un par di kos straño si bo ta yama nan i mi trainingnan ta trainingnan Extreme. Ke men di mi ta train tur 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 musculo di mi curpa. Mi no ta mi no ta haci e basic training nan. Atora door di haci e extreme training mi a bin saca foco cu mi tin un don. Atora di nan mi a cuminsa eigenlijk di haci e conan aki pero bin bek riba e record nan ta despues cu mi querida mama a fallece e ora mi a dicidi di ban haci algo pa Pone Aruba su nomber mundialmente pa nos sa cu nos ta un isla chikito pero nos tin hopi talento den tur deporte. E cuando si nos bay bek na bo ultimo record, kiko esaki tabata ta y con a bay cu esaki? E ultimo record aki, cual ta e one finger bus pull, Esaki ta un record cu eigenlijk no ta existi den Guinness Book of World Record. Ke men di mi a explica pa e record aki, atora e ora mi haya e specification guideline door cu ta un record nobo, locual cu nan tin ta un persona ta rancando un towboat. Pero nada cu ta un vehicle of un road vehicle rancando e cu dede. E trainingnan tabata hopi intensivo mes, manera mi a splika den otro interviewnan ku otro periodistanan, mi ta train mi dede lantando peso di ongeveer treshen liber, shen shen i treinta i sinku kilogram. Mi ta lanta bròmer, ranka outo ku dede, ranka bus. Ke men di e ta un training basta largo promé ku mi yega Di n'e idea pa haciel un Guinness World Record. Corecto, den recordnan ka eigenlijk bo ta wak e atleet, pero pa logra un record ta basa riba e team completo. Riba e team completo manera cu bo mes por a ripara Prome ku nos a kunsa kuminsá kon e tim tabata wak pa tur e puntonan di e specification guideline di Guinness World Record ta up up and top pa nos hasi record aki. Ke men di den e kaso aki no ta ami kiba e record pero ta e tim kompleto pasobra sin e tim mi no por hasi. Na final bo tin personanan sigur pa gradisí pa yuda esaki posibel? Sigur ku si. Na promé lugá Dios Tata Todopoderoso pa duna mi e don di logra te awor aki tres kaba den mi man, ato esaki ta di kuater. Mi kier a gradisí. mi team completo, mi famia y tur esunnan cu a yega pa support Glenson cu a sponsor mi cu e muziek. Ki men di si mi cunsa menciona mi no ta bay caba pero di corazon mi ke bisa tur persona cu tabata kinanan masha danki mes, danki pa e aporte, danki pa e sosten pa mi por a logre e record aki. Hacier un Guinness World Record a pone Aruba un bia mas riba riba e rednan social mundial. Pula pa Cali riba e ritmo di salsa. Book bo ticket riba wingo dot com y ban Cali cu Aeropuerto di Aruba. Produced by Slick. Gossips. Biba den top, si mi e di kai Nan ke mira mi ke dey bou Biba ta krai, mi mama nunka lo no stop Di pidi al main, ai pa su yu yega den top Biba den sky, e ko ku ba gaña ayera Ta redu bieu ta den pasado bo a keda Ta mi me falta ta mi kulpa ku m'a peka Ai ni ku brua bon por para mi kareda Ai no ta wega. I mi ta corda yen cota con a bati cu nan i nan a si mi dolor. Ora mi ta stima nan, awa ki mi ta miyo ta saca dede pa nan. Tin be ta abo cu bo ta miyo cu nan, cu nan, cu nan. Bringa pa ta mi di mes, bon ta yega un dos tres. Mi cu mi lo ta mi mes, bo cu bo ta caca straight. Cuenta con bo ta tume, ready ta con cu bo ke. Beef cu bin nos ta come. Chupa dede riba dje. Ba den top, si mi e di kai. Nan ke mira mi ke dey bou. Biba ta krai, mi mama nunka lo no stop. Di pidi al main, ai pa su yu yega den top. Biba den sky, e ko ku ba gaña ayera. Ta redu bieu ta den pasado bo a keda. Ta mi me falta ta mi kulpa ku m'a peka. Ai ni ku brua bon por para mi kareda. Ai no ta wega, mi gun dribo. Ta mane kilo di koka ku a kibra den sto mi ta mata bo gelijk No papia di ko Paso tur ora di zona ta bo broti ku lora Anto saka su pijn Bo ta tende den ghetto Ni maske ku bo kore bo por wòru changa Yeah, ni si mi buska problema Pero ora di guera mi ta bira solda Bo ta tende den ghetto Ni maske ku bo kore bo por wòru changa. Yeah, ni si mi busca problema Pero ora di guera mi ta bira solda Biba den top, si mi e di cai Nan ke mira mi ke dey bou Biba ta crai, mi mama nunca lo no stop Di pidi al main, ai pa su yu yega den top Biba den sky, e ko ku ba gaña ayera Ta redu bieu ta den pasado bo a keda Ta mi me falta ta mi culpa ku m'a peka Ai ni ku brua bon por para mi kareda Ai no ta wega. Produced by Slick. Kiwanis Club of San Nicolas a inaugura nan oficina completamente nobo of miho bisa nan clubhouse. Nan hasi esaki door di rementa varios blas. Esther Emerencia Gomez, presidente Kiwanis Club of San Nicolas, a expresa ku nan tabata sumamente kontento di por hasi un seremonia ofisial di abertura pa nan ofisina. E ofisina ta situá den kaya prinsipal di San Nicolas i alabes e ofisina perdon ta situá den e di dos piso di Benu i pa e motibo ei nan ta gradisí e botika pa por duna nan e espasio aki pa nan por kontinuá ku nan trabou. Nos di Kiwanis Club di San Nicolas ta sumamente contento awenochi mirando cu pa nos por a haci un ceremonia oficial di e apertura di nos oficina di Kiwanis Club di San Nicolas situa akinan den Main Street di San Nicolas. Net na e di dos piso di Benu Pharmacy San Lucas. Esaki ta posibel pa motibu di e apoyo ku nos ta risibí di Benu. pa por ta hasi uso di e espasio aki unda ku nos komo klup no ta bai solamente reuní, pero nos lo sa di hasi plannan tambe pa lokual ku ta e proyektonan ku nos ta plania semper pa komunidat di pariba di brùg. Nos nunka no tabata tin un edifisio promé ku esaki. Esaki ta nos promé. Nos klup tin solamente tres aña di eksistensia, dus pa nos por a drenta e espasio aki ta un logro hopi grandi pa e klup, pa tur nos miembronan i pa e motibu ei nos a sa di selebr'é den gran forma. Den e temporada aki ku ta tras di lomba nos a sa di hasi algun proyektonan impaktante. Manera un ku nos hopi hende a sa di disfrutá tabata e Kings Night Street Fair. Tambe nos tabata tin nos Youth Education Summit. Pero awor akinan siguientemente nos ta bai tin un proyekto ku nos ta hasi huntu ku e otro klupnan di Kiwanis na Aruba i esei ta e Back to School Project. Unda nos ta yuda 130 mucha ku tur lokual ku nan tin mester di back to school, di nan meya pa nan jeans, uniform i tur artíkulo di skol. Despues ku nos hasi nos back to school project, nos ta bai sa di plania lokual ku ta nos plan pa e siguiente aña kiwanístiko, pasobra nos añanan kiwanístiko ta kore di òktober pa sèptèmber i un di e metanan ku nos tin pa e aña benidero ta kolaborashon. Lokual ku nos ke hasi ta kolaborá ku otro fundashonnan unda ku nan lo por sa di hasi tayernan akinan, hasiendo uso di e espasio aki pa asina ei brinda lokual ku nan tin di ofresé na e komunidat di pariba di Brug. I mi ta sigur ku huntu ku Kiwani San Nicolas nos por identifiká lokual ku ta e tema i proyektonan di balor agregá i kolaborá di un forma ku asina ei ta di benefisio pa e komunidat. Komo presidente di Kiwanis Club of San Nicolas i na nòmber di ful e klup mi kier agradesí Benu Pharmacy pa e apoyo ku nan a sa di duna i di e forma ku nan a sa di apoyá i kere den lokual ku ta e proyektonan ku Kiwanis Club of San Nicolas a sa di hasi i tur e eventonan i i logronan ku nos a sa di desplegá. Nan apoyo ta unu sumamente valioso pa asina ei nos por a tuma e paso aki riba e dia di awe. I semper mi no ke lubidá di agradesí kada miembro di e klup ku a kere den lokual ku ta e meta ku nos a pone nos dilanti i a traha huntu pa asina nos por a sa di logra esaki. I sigur mi ke gradisí bosonan tambe pa e apoyo kontinuo ku bos ta duna i e kobertura na kada un di e pasonan ku nos ta tuma. Bon dia Ke ba pensa na kaminda Kua mentira bo tin awe E outo a daña atrobe Tal bes ba perde ariba Bon dia Con a bai cu bo amiga El a na bu bo deseo Ba keda satisfecho Dicon bon keda ya Bon dia Cuanto mas bo mes ta kere Mi tin cu wanta bo ofensa Di mira bo yega tur mainta Bon dia Mi insa parti. dushi. Kon ku bo ke, asina mi ke. Kon ku bo ke, ando ku ken ku bo ke. M'a cansi di baila, m'a cansi soledad. Subi cama mi so, vuelta mi turno. Si bo ke, bo ke, bo bai, bo bai. Sigui para diálogo, bo camina. Baka bo gaña, ku bo auto a daña. Si bo perde ariba, awe dushi mundia. Bo ke te, bo ke koffie, Bo ke lechi, chocolate. Papi. Mi ta bai, Mi tambe ta bai. Buleria. Bon dia. I bo a pensa na caminda. Mayoria grupo di Carnaval ta den full preparacion pa loke ta trata Carnaval 70 y den fin di siman trai lomba diferente grupo tabata tin nan actividad. Un di nan sigur ta North Infinity Carnival Group cu djasabra anochi tabata tin nan actividad pa asina corona nan reinanan cu lo representa nan grupo otro aña den Carnaval 70. Riba anochi aki ICG a corona tanto nan reina hubenil como tambe nan señora Carnaval pa aña 2024. Jonathan Tromp di North Infinity Carnival Group a indica cu Carnaval ta den nan porta y North Carnival Group ta den full preparacion pa cu e magno evento aki. Asina tambe Jaylien Tromp t'esun elegi pa representa North Infinity Carnival Group den e eleccion di Reina Hubenil pa Carnaval 70. Esther Tromp Tromp lo representa e grupo den eleccion di Señora Carnaval pa Carnaval 70. Nos a corona nos Reina Juvenil y tambe nos Señora Carnaval di loke ta trata North Infinity Carnival Group. Di cual ta trata na aña binti binti kuatro, manera tur hende sa cu carnaval ta den porta y nos a cuminsa activa y aki Noord Carnival Group ta nos a activa di biaha mesora. Bueno, nos candidata juvenil ta Jillian Tromp cu ta bay representa Noord Carnival Group y tambe Esther Tromp cu ta bay representa Noord Carnival Group Den loke ta trata North Carnival Group Señora Carnaval. Tur cos a cuminsa na un joke bou dak di mi mama, unda tur famia ta reuni. El a cuminsa na un joke, mi yunan ta cu mi, Mami, bay Señora Carnaval, bay Señora Carnaval. Djei mi primonan a cay aden, mi amistadesnan. El a cuminsa na un joke, mi di cu nan, Ok, ta bon, mi ta bay. Y despues preparacion a cuminsa sin cu mi mes tabata sa. Y nan di, Ya, mami, nos ta kla. Nos ta papia ku Jerino kaba. Anto ya, y awe, Jerino a bisa bèrdat, awe Jerino a ya sa ken ta su reino hubenil y ken ta su señora karnaval. E idea ta ku semper mi famia a lanta den karnaval, anto semper nos ta gusta karnaval y nos ke engrandesé e karnaval di Aruba. Pa nos ta importante souiso ku e gruponan traha trempan awenochi. Aktividatnan ku ta wòrdu tení durante aña tambe ta rekoudá fondo pa e gruponan i esei ta e idea mi ta kere òf e inisiativa di kada grupo pa por hasi aktividatnan durante aña pa nan por rekoudá fondo outomátikamente pa bai e karnaval aki ku ta bai ta unu grandi. Dos kandidata nobo, un hubenil i un señora. Ta hasi automaticamente e eleccion aki uno mas grandi. No, no, eleccion di reina ta bay ta otro aña, te na e momentonan aki si mi no ta hera e fechanan ta buta, si mi no ta hera diestres, diescuater e bandanan di januari. Esey segun mi mas o menos e ta, mi no tin e schedule cu mi na e momentonan aki, pero esey ta djasabra nos tabata tin te na e momentonan aki riba schedule nos tin Reina Hubenil y Reina Infantil y djadumingo nos ta tin Señora y Reina Grandi pero muy probablemente ta bay bira Reina Grandi riba djadumingo y Señora riba djaluna. Tabata tres dia di evento, tres dia di evento caminda invitado y e huespednan di Aruba Marriott Resort en Stellaris Casino a disfruta di e delicianan presenta pa chef François Geurts. Gerencia por medio di e GM di e compleho Raul Lemmerling tabata anfitrion tambe djabièrnè di un grupo di prensa cu por a disfruta di e delicianan aki na Marriott. Well, we have tonight we have a sold out event here at the beach at the Atari restaurant at the Aruba Marriott, where we have Francois Geurts, a two Michelin star chef from the Netherlands, who's cooking a six-course meal. Beautiful. I mean, we were halfway down the dinner and it's, it's just a taste is exploding in your mouth. Different, it's beautiful. Different textures, different structures. It's, it's exciting. So we have, yeah, as I said, all, the sun was going down. Now we're under the stars. It's a beautiful setting for a dinner. And I think what is special about it as well, I mean, Francois has been in the kitchen for 2 days fully preparing for the meal with his team and also with six of our students from EPI. And I think that makes it really special. I've seen him in the kitchen teaching these youngsters little techniques, coaching them, getting them really putting a hand around them, saying how they're doing. So yeah, these students from EPI, the idea is that from the six students we pick the best two and they will go for a traineeship to Rotterdam to work for 3 months in his restaurant there with him as a stage. So I think you know what the idea behind this event is as well, of course, to raise the culinary experience in Aruba. It is great for our team because they're learning something completely new, but it's also to have the next generation of chefs, and that is something we really need to, I think we need to focus on, and we're very passionate about to make sure that we bring the new generation of chefs. And I think we've got some really, the youngsters we have in the kitchen today, yeah, they're flourishing. So yeah, I'm loving this. It's a great event for Aruba, for the Marriott, and we're very grateful for Francois Geurds to join us here in Aruba. Standing there. You take the plates out of the cupboard. Wait a Luca. Luca, you shuffle too. Yeah? You. Ja, ook het doel van zo'n mooie avond en deze paar dagen is dat wij ook de leerlingen meenemen op een tour. De leerlingen van de EPI en die ons met hart en ziel meehelpen om weer iets moois neer te zetten. En we zijn ook bezig met een uitwisselingsproject. Dus de leerlingen gaan ook naar mijn restaurant in Rotterdam, lopen daar stage, gaan weer terug en toch allemaal om het eiland weer een klein beetje te liften en naar een hoger niveau te brengen. Dus dat is een beetje ons doel. We hebben nog 2 dagen te gaan, dus morgen en overmorgen hebben we nog een walking dinner in de lobby. En dan daarna gaan we met het management en de general manager van Marriott gaan we ook even kijken en de chefs welke leerlingen het meest geschikt zijn om dadelijk stage te lopen in mijn restaurant. Wij zijn enorm blij en dankbaar dat wij weer een invité hebben gekregen door het Marriott. En dat we ook weer voor de gasten en de locals hier mogen koken. En dat allemaal tezamen met de leerlingen van de kokschool. Dus ja, ben ik zeer dankbaar. All the party people in the place, let's get up and rock and shout. Ooh, because some boy kill a day tonight. Direct, direct, blazing. Picture me met een club, mi tine Maldives. Yen enda queda amanece mi te give a f. Well, mi ta give a f. Ami cuneta trot. Ora no subi kaya koita pira rabata. Dami awa ta calor, very hot summer. Muher ta muha, very hot summer. Tur hende kier un beat pa nan plama. Well, sube esaki pa kita bo gana. Plámalo, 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 ah. Plámalo, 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 ah. Plámalo, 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 ah. Plámalo, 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 plámalo. Bo ta koi keda move, ah, bo ta koi keda trel, trel, ah, bo ta koi keda move, ah, bo ta koi keda trel, trel. Ik ben in een feestje met mijn baby. Voel die bug, plan ja, me crazy. Big tropical, pum pum peki. Old love zonder style 80s. Picture me met een club. Mi tine Maldives. Yen enda keda amanece mi ta give a f. Well, mi ta give a f. Ami cuneta trot. Ora no subi kaya koita pira rabata. E gusta con vita dale, e gusta con mi te trot. Mi gusta cueta, gusta por battre position, nadie lo, nadie lo. Plámalo, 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 The Boss a lansa su kantika nobo Klap. Un kantika na papiamento komo ku ta temporada di zomer el a enfoká riba esei p'e motibu ei a bin ku un kantika ku hende por baila i move riba dje den club. Joanny Grullon konosí komo La Jefa i JG The Boss a splika ku na momento ku el a kuminsá ku músika na Aruba e tabata konosí komo La Jefa, pero ora ku el a bai registrá su nòmber legalmente i a kaba internashonalmente tin un La Jefa. Esei a pone ku e mester a usa un otro nòmber i a skohe pa usa JG The Boss internashonalmente. Usuarionan di binticuatrohora dot com nos ta aki cu un talento nobo cu sigur sigur a saca un produccion pa nos tur disfruta di dje. E ta un artista hopi conoci den nos hobennan, mihor conoci como La Jefa. Su bo nomber mes ta? Mi nomber mes Joanny Grullon. La Jefa. Corecto, La Jefa of JG The Boss. Dicon JG The Boss cu Jefa? Ok, na comienzo ora mi a cuminsa den mi mundo di muziek, mi tabata, mi nomber artistico tabata La Jefa, cual hopi hende kinan na Aruba conoce mi como La Jefa. Ora cu mi a bay registra mi nomber legalmente, ya tata tin otro persona cu e nomber La Jefa, cual mi mester a usa JG The Boss. Pero na Aruba o internacional? Internacional, corecto. Internacional. Ma tende cu bo a haci un biahe si cu intencion di haci musica internacional, corecto? Corecto, si. Mi a haci un biahe na Santo Domingo, cual mi a bay pa haci muziek. Mi tin basta trabou, dus mi tin basta muziek cu mi a traha, mi tin practicamente un album cu lo mi ta bezig ta saca e aña aki of e aña cu ta drenta un sigur. Bo produccion ta un genero di musica di? Urbano. Urbano. Corecto. Dembow, Dembow, reggaeton. rap, reggaeton, tur cos un tiki. Tur cos un tiki. Corecto, si. Di cuanto produccion nos ta papiando di dje mas o menos? Well, bisa bo bera mi tin. Uf, hopi mas di 20, 30 kantika. Tracks na kaminda? Si, si, mi tin hopi kantika, mi ta sakando un par single pa despues mi bin ku loke ta español, pa mi kuminsá lòs tur mi kantikanan spañol. Kontami un tiki di bo produkshon nobo videoclip Klap. Klap, ok. Klap ta un kantika ku mi a kabi saka awoki mes, pensando riba e summer vibe. Mi ta ta tin hopi rato ku mi no ta saka un kantika papiamento. Pa mi hendenan lokal, anto mi a skibi e kantika aki pensando mas tanto riba club, riba e vibe ku ta bai tin awoki den summer pa pekinan, guysnan, tur hende bati riba dje, bo mes sa, klap riba e kantika. Ora bo santa papia di bati ke men balia. Si, baila, pasa fon, bo mes sa, vibe riba e kantika aki. Bon, konta nos algo nobo, kiko ta na kaminda ku nos por. Probecha nos usuarionan ku ta aktualmente pendiente. Sí, sigur. Mi tin mas kantika ku mi ta bezig ta traha. Awoki mes mi ta bezig ku un kantika ku ta yama Min ta wòri. E ta den papiamentu tambe, kual lo mi saka par di kantika den papiamentu sigur. I esaki ta bin e luna aki mes, dus bosonan por sper'el riba mi YouTube channel. Sigur ku sí. Bon, nos kier a desea bo tur klase di éksito. Masha danki. I nos ta keda pendiente pa tur e produkshonnan ku lo bin na. Sigur ku si. Mi kier a invitá kada un di boso pa subscribe riba mi YouTube channel, skucha mi kantikanan, apoyá. Bo mes sa, ta bin hopi kantika pa boso. Esnan ku ta interesá pa bai riba YouTube, ki nòmber, na ki nòmber nan ta haña? Si, boso ta haña riba YouTube komo JG The Boss Music. Einan boso ta bai haya tur loke mi tin kaba riba YouTube i loke ta bin tambe pa boso ta pende. Bo ta den otro diferente plataforma, manera Spotify? Si, si, si. Mi tin Spotify, boso ta haña mi riba tur plataforma musical boso E ta mesun haña. nomber? JG The Boss, korekto. Ok. Thank you. Danki, danki pa Bon, asina aki usuarionan di 24 ora nos a sera konosí un bia mas ku un talento ku nos tur sa. E tremendo talento, un tremendo videoclip ku bo ta disfrutando di dje. Mi skucha di mi mama E muhe a kibra ku mi nèk Promé mi hasi aña Así es la vida Y un hende no ta perfecto Ma purba drecha kos E amor a bai entiero Así es la vida Busca di bira serio Awor mi ta kai Bou di lista mujeriego Mi di Ai, nan a gara mi. Ai, ta ken a bai papia riba mi. Nan sa tur mi celos, kiko mi por hasi, niun no por yuda mi. Ai, nan a gara mi. Ai, ta ken a bai papia riba mi. Nan sa tur mi celos, kiko mi por hasi, niun no por yuda mi. Mi vrij, Awor keda mi ex Mi ta korda marduga El a gara mi riba app El a pordona mi Roga mi pa mi stop El a bin ku evidencia Toch m'a para riba no Mi konosé Mi konosé e mucha Pa kolmo un muhe Un muhe masha yalurs Mi konosé Maninga te na fin El a kore kue un skirt p'e korta mi Mi di ah Ai, nan a gara mi. Ai, ta ken a bai papia riba mi. Nan sa tur mi celos, kiko mi por hasi, niun no por yuda mi. Ai, nan a gara mi. Ai, ta ken a bai papia riba mi. Nan sa tur mi celos, kiko mi por hasi, niun no por yuda mi. M'a pidi second chance, m'a kanta serenata, el a bisa mi mi ta laat. E no ke drecha nada. Bisa mi kos a kaba, ai ku tantu. Tabata un weekend, si ku mi ta djasabra, mi di ate. Awor si kos a Drumi malu dos anochi, ni kome mi por a kome di ate. Awor si kos a M'a bisa den mi mes, tonga tapo mesa trobe mi di Nan a gara mi. Ai ta ken a bai papia riba mi. Nan sa tur mi celos, kiko mi por hasi, niun no por yuda mi. Ai, nan a gara mi. Ai, ta ken a bai papia riba mi. Nan sa tur mi celos, kiko mi por hasi, niun no por yuda mi. Tin 5 y 54, pero ey, si bo ta kla pa un vakantie inolvidabel, bo por bula desde aeropuerto di Aruba pa Cali, Colombia, ku Wingo, tur djaranson y djasabra. Subi www.wingo.com pa book bo ticket of subi airportaruba.com pa mas informacion. No warda mucho, reserva awe mes y disfruta di un aventura na Cali. Manera mi menciona, tin 5 y 54, esey ke men e edicion di News Flash pa e dia di awe yega su final. Pa mi ta mas ku un placer di por ta ei tur dia di djaluna pa djabièrnè for di 5 or te ku 6 or di atardi. Mi ta spera di por konta ku bo bèk mañan.